Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Napangining ko kuwala agyang kaamap mamanaw salam ari deto pay na mampigin yung sisang kadunya na idol na sampay sa alawan akyama. Sa ating akong pumanari mga kalipada to aming bibilang at tawa ko so kalipa abay ay to mititir di. O di ka sa kalod na pituan, ari mga nguda gusto lang waraga ka ay na ipito akar kanwa priyunim nagyan ka atakin ganyo ko kip pumagulaw lang ko ko sulo malang ubangansan. Sa ating akong pumanagi ang kakirigyo siya makapanggulala na sa ero nagaguna pananado. Nagisuan ding iwak kalalaman na swingaran yan si Sangkay Ngidaranaw ada sa lakoror ormuar kumau di bibili ka na ada rin sa lakapan. Alam to mga asalapido ada to kalalano ka usira na mga raga. Pasiling bulgawan sa pagkalanggayan daw kulang wabituanan. Natiga kang pamana mga kalipa na to agusok kalipa ba sa uwan na di ka na nakaswa ko kip pumagulaw lang ko ko suluman lang ubangan sa niya. Namakanggi ka na kunay sa mapak kung gudak kalambi sa tilaguda ka pawing nasa tuwan talwara bulalan. Sakati sabon yung dito tangkay sa sudina ay daw na wassalam. Peniatan kuau peman, dia segi pun aku
usaw ng lakay ay sundo nga kapaangalim bubayan aralian surahi maalat tubi sa tayade oro panalindungan na gusto paliyang kaubata begili nogi pataro pataala maaya kadudu datige ubo pagayunga kolilino makalo kalilino Pilipinas na obe apang si karo din pirang biyong na mabenta kailang mo pinarano dek iyag kagina hanilang ilako kaino ako mipikira bisipon ako ko kadna na depiyag somadaso tuwing tanaw ama poro agumala adin niyan so lagi tamin ni saya pakulupan na adin niyan so lupa siya pano lagi tara kesudin biyana ay tangan niyo na dinada ko wede ko kadiraino dahil sa marugong sa bura nilegewan papanok dilagayan marugita lagi na ayaman digingakan kagiyeng payan papayagay kami pikira bisigi po na ko adedana de payagiro pamasaling hindi giwagi nalilala ko ka ilangati kita bilangati ko pairaman na upayo pa kuna na kurang abila siya nagiye nalilala ko na mga deto ko uliingan na analamat ako sundipano adogan na morano liyan bibila to masari ang peuna kaabing iniidewan ako na biyo giyo ito na bituya ang korason kumana so na bitan no suwa so girikan paparangayan yan di debieta niya kagiya mapapaya so kinituro niya na dunia pakairaanon ini pa nga papabingo mga apo sa parisa ini pa nga bubengkas ulang o abiragilam ini pa kaliwan ako lago at tatadokan na ini pa makadana so lago at abindigan katawa so inilaya ay budidong pa ang ako na diara sulo lain namin nirampi kau pasek niya pakudelim ni nasa pamaay na sami ipikira siyong hiringan niyan so daulaun na adina ame kaman duro ko niya pasade igidiran nga diyan ko sora gapiri de osana patagian ng korong patagiya mapapaya madegal kadawaya anong kamaari patay kapapinabiya iko patapalo sa makaalalamin sa kadiru patayin mam makapandidong akan ng mga akaling besar sasaling diwani niya so palag sa Pilipinas sa siima kabubukan orot kaburon diyawa sa depano Pasipika gusa ko wala lumpura ragoto Amerika na ao nag-iimangingay Tamanganon sa kapipinabiye kaya namay nga day kape ito sa orat na awa urang timur sa awal iyo sa paginaya magtapolisa mo na aran o punduputaran ayaw usulan niyan kaya namayigin sumadado madoko na buro na yang gubuso olong timburo magindi dawa tama sa taguluan agumaan saranawa kiya karasan diyan tetapi yagi dia na sumaro gumayigindi hindi sana di gudubi ayapi yagi ngidenu patamageri yare lagi dekian doyao di mampo kalina na ini di madiling dig utara di kida tenang nageri yamagindi na amiro kung tupaan namin bisa pagilungan na ay yung tangan niyo kami ng giligawat butuan ng kalinan nagiriya bayabo imanto nagipuni di ako di kanwa upang man ang keawa nakaawa di bako desa nakapapena diyeng mga panorogan anak ko sa bangaan gumose hidupan na kopi maranding haingit wako odinarara ko
maso mga panorugunan Andi tanto kuilagay na giyan na nilalago Anong kamaari patalawa dulu Pulo ang bibaya ko taritin ng mga adinay Diyos Adi yung mapapayag Giyati tama na ana ang kaya pataing Pataing di malala So mabing na sa wiri de lama de kaya wala Nari ang imang ngayon na bakudi nararang kuma Pangawa ati biya anak kay mantong na isong masana di dumay dito na Indiyari na yagi sa ligula di sindiwa Panagudi na bintog are katabi bisan na Huminang giligiwa di na kumangdesan Nari mga detusan kaya patay dito Ira kilala na ayadong patay Gide paginero na lambak kung mabelo sa buhasa Gide na kayang tangan iwan Ipulisya matampay Tama sa kabasagan Nari mani dito Sirani ay ipangitay Dia tahu di diwagin sanipay Rasorota mangundunya Ibaya ku tarite benak nari manuna Hai dia tahu saari katabilo sobing gilewan Bisa pagilungan dua temburari Kong merlimbing asodotan sa inara katay pantara Iko mindira inom Mapakapinidakang ko dua tandi alokas Nana ina maso saratirang ko laalagi Makapupinanaya ko kila magukati Bina sila di pekatendu ko adina di katawan Mari mga dito na ay ang tangan niyo Agi yan ipunido na di ka no pamakawanaan Bakaang bumuray Ariya kanak ko na maawat Kasama mau sari pagbatulay kuan Agiyami penedulungaw di kanu upeaman Heng kuwa nakararang ko mengkubidina Iyan ang kamagado na kapapinagi isa pito ay amarong Pagkasakasano solokan sa biloina Dari mga dito na sukiya penediya Uwa kemburari kan kapapinabiya Ikaderaki yang diya ula dulo hay dito Ada pentawara dito dako derarang kong masampuran nyanyian Dia nasaka deraki andaya atemuaya dito Bukan nakalaan nan nabakodaan mera Hayarang ko mga abinto biyed Iyan ang kamirari ka ipanabiyakan Kaya akan diduya mga dito kumingidin Kaya patainged Para mandi sa bintog are kakabiluya Maana sumateng diuna Taman sa pag-along luna Penusuka diuna na taman sa pag-iyawan Kandinan nari mga dito Ikalima katinggi Pendiyo di mansubo Kagiyeng ipin Aduh nanao pakapenid nakan sa kadiro patay-ngayad Ipangtara na gepar tay-tay-ibi Ano biyar kayang maapapayag Igira kilanlaan Ano di Nakalagi da kurumata na mabilong sa sigayang Ay di diyo mga deto Agus sa panig ay hilang May kanan na iman to na sumasa Siniyari na yagla di bubuhay Nagdagi ko mindirain Ono makalang geso mga bitinira edi Sa ko patay di mga deto ko wilong Ay daki ang deya adi niya pendirain Iya solo tado to sala di bubuhay Ako pinagiyeen ako subi Ang bisala di bubuhay Agi ang miayipin Aduh menagawa kemburari Kana sang kaya patay nged Piang gubungan agapar Kaitan
Pagilungan lagi di pagilungan ikaw nindirain tama sa kabesaran na dinipundirain pagilun sa didugi na pundi sa kabigkalanan dari mga ide ito pemadi maparwa kagiyami yang ano ay alalagi kanon bako derarang koma ay ang tangan niyo suli maingi de mala ay padipati sa depan na beloy gusto kiyan dimidig lima ingi de mala ko sebengan beloy bako derarang koma ka aditan to kilangi lagi dibini tentang mada kan wayang pegwa usai ina mapimanot tulakana sala bensan niyo pamiriyo niyo sala dibeni uwe nila akuna dia kan kirim pasal sama dangu niwa mga kalipade ito na saraka udah sana ditugay no sodokan tadi biguwe ide soge iya labi namin di dumang ide ito na kawariyo ko paro na mararang ko merosong mga kalipade ito sana di biguwe ingan so kalipade sana di biguwe ingan aduan tawag kaya lagi dibili ka nakao kagiye mapapayan itama kapakuat mga bentog ora na o kapaya may kaya na diisi sa durat ako ang dibibili buti ang iyo to din di ka makapundiya nari mana dato aido ka dirido ka usay mantawaya uwa na di yung kidera di ko kasuotan di ko kasuotan di ko solo po din niyo gini uwa maapam nari mana idito ka ati iyan daman dayay na ayam di kiri betul ka din na nabi apo iyan na ko manusia saudara pao kalipat bisa ikaduwe sa busa ini palati mano bibili kena ayang tangan niyo adi ilo oda petara nagiye nalilala kukuru pamiriun niyo na tau kagiye emniyae napakin kinupama nakamayamayin kubo biar na di kapag di ili sa awa ayang talan yun iyo korpa ami iriyo ni iyon doon ako mo ubiso pamilya akabibi ser dari mana hidiyo toka agiyo mapapayag usay mantulurayan ikano pamakiwala lagi dagiyan diya hindi dami ano nakabesaran di sulog mga pintuwi ngayon ay panggapati mo adi kumiyan beara ito nalagi isulog isa gusto kiyan dimidig abesaran wang pungay dari mga dito Igira kilala ana bentugin na maraya hindi pagano na untuk sude ide ay panipati yo abi elon makatara aya ge kapupinala mati kabesaran ni palaw agi emni iyai Nabe ko dumararang ko so pamili ka di besir iya na nilala ako na kadiem iya ay nanon nakagi iya emilang di idu mga di eto so pamilya ting bengoray katayan desiran ar pamilyo niya ada kesiran mambuna bekalo dun tatado de ako amno desa di ikali ikay ay naman ay dito kuing ay nadi kano pumanakam lagi de akian de abi pamingin iya kadiri tinggal raya sa ako dong pinian lagi de kian de sikang ay pandidemirano kadiri Nari mana de
to agi alam desiran aku ora mereka sika adin nurjia ada tadi lembu siran anak masih kecadiran ya kapikir sirana pangiriun deyon bisa isa sirana di ini pagenon nai ikadima imunana ai pandepateo ini pagenona kaderi kadira asolna dari mga deto pamilya rena bentuk genera komana adi siram nama de akla siram mangguna kagian ipienedem sudani nakasawa dunia anak kain inalang nagwa kemburu ararikan na marayay na dibuira kuma di ipang diira idun na di inipagano na isideto na siro di ira kilalaan mga deto kuwing puso pangingin sulog at pinalamatan pamilya marunay kano pumanatiwang tagiye iniipin nagwa kang burarekan sadikan di demedek adi bea isania di ini pade nona akade ari makatan nana ai pande pagende kana mari rebon pandi di dalam kuaban tui maka kena busuni ngayo iana ai rati lalaan nari mana dia to kami ili anyisan lagi na di laku pamili sairi ilang mana kagian penedon nagwa kemburarikan so pamili amulile kagian ilang be mandu di ini pagano na igira kilalaan lagi dito kasandor ai ipande pati iyo kami iliya arumpaka pinalamatag lumakan dirain mo na aw lumakan duwe na di na konsyal sa kadayo na naminum do pagi ani pendeado na nasukiya tanto dia na sa bentuk ni rakima ni ipandira ibuna nari mana dia to di irani kilen na di do na rakima na kagimia nganon ai pande patio adi komien deirai ini pagino na kabsaran nina naari mo di etowa idira kilala na pamili makalang kob ang pinalamatan buwa kemburarikan untuk gani jia harani komindirain ay ang tanganino ini pagino na kabsaran ni ano kagien ni iyay buwa kemburari kan sabun tuga ninahara apa dalam mata nagusuma airan do iyan na apaka apni dinatan sa kadiri abu bakara nari mga hadiya toa hindi pagano na kabisaran nisa ikominira ino na kagiyan di demide kagiyan niya na ano na apan di mara corona di kano pemangkiwan pamili tinging mo oray na doon tabaro din kaya ko pemandu dina ikaan di ide adil pamili talo adi mi pendirain adi alam besiranan na mga dayuride ini ya na ya pagi
ginairon lagi kadi paisa pinalamaatan na adung sukiya aging dede ada ari kadi paisa di pudirain nona ai panipati iyom na mabinong kipirna na adi yomi pudedon adi nang besirana di komindirain sumika patekatin dege bentuk na marayag ayad si bakapinati kuruna pegentaga adi yomi lambi bentuk ni bakapinati kana pumakya anda kamari ribul adi do na bakapi wa madang gawe inapak di doa kendemar umbela dan neka anda kamari ribul usai mantaraya dia dani lalako kagian yang anu na dua kemburare kan kalimat tinggi gira kilalana lagi ismaida au kagian ni ipean ene dun nai pandipatio pamilya to ano pakodenderarang kumakaya kau peman ikan di ide gu pamilya antiko agi iye alam besirang di pendera inuna ini di pagayunia na kabesarani bebeina dari mana deto usira pelung be ima de katsira mandua kataya minende lagi dekian dia ala di be kalima adi komindira inona pamilya maro agi eli iya bentugan maranya aga ayadin si koyongan ay pandipati pamilya bente dagi dan ilalako agi mapapayag ikadua katindi bentuge na amaraya padi ibe idili inang hindi pendira inon pamilya marogo matama ko dilanggiyan ira kilalaan lagi deto dia bilang na hindi pendira inon na amore iyataw bubwa au kadien ni iyayan ano napakapunid na ka na di ka kairan iginga kilalaan si Beika di aina si Beika pendira ino namuri atau maruma ai ipande pati iuma ira kilalang aya apare siding tikor pamiriyuni iona agiyo mapapayag mata umakatang kapa mga deto kumigiti isa ko bilang at tayo bang kami pinisi mga bentugo niya iunod tani lalag sana pandi nalanag nari mga deto apresidente anang ay pandi yung koro pamiliyuni yung nagusuli ngayon iyang na igira kilalaan ang lagi ka di jiyo malaging ipundurain on pamiliin mo atayan simbara na kagiyalang basiran na tikuro na piyagenta so daniya nakakisairi daniya anatayin inalangin na tikurong dito na adira kataya milumba pamilya maroma ngayo aderi iyam na abintugan ni isiyan sa so pamilya otena nari mga dito akapapingalaman tanong dito kadalang nookana yan ang tamang ano nagawa kang burarekan ikan di demidege kadari dito ato nari mga dito kadari dito ano mapamilya marunong makatami nilang buya tamang ko nilang yan ini pangin yan hindi kilala na bintugan ni maayman ikaw minmeray no sa pamilya ito kapupingalaman ang pamilya mo niya yung tanan niyo yan yan nilala ko at ako mindirain nun yan nagawa kang bura ikaakay ikay gira kilalang nakadari binibiki inipandarain na umuriya taumam araw managina nilalako gira kilala na inip
pagayon niya naladi dito nasro akataya milulende kami iliya di sari kami mi punidona ikala pun makiwan ikapito kalo kasaka pagpinala matana igira kilalang sida ato okamro dinna gigina nilalako ataya milulende pamilya marumba ini pagayon niya na bentugan na maarayan na aderakian dia isi beinur badana kagiya milelam dia ada kedak liran buat kumbuarekan di kawado katindi dia en togen maya bahaya gisi bejiasmin dari mana dia to moriata maru mau kata lambe imam gusoni ngayo iyan gira kilalaan na aso isa piyuto ayan si kamlon hindi pundirain na pamilya ang burunga agiyon ni pundiduna kapag pinalam na atam na inudi ko sa lungiya so isa piyuto ka idawagan sa tade buong sa sibilahod na naoko ng palitatan tawari ko beli ka pasilindo ko pari sa tipirin mo sa kaki agilo sa pistora or sa Manila ikukulangan niya ikundara sinapang kita iparana di mo minayoon na sa ete nakakiyar di suwaw tabuyaw areng bago kulipular aon kebupageluan sa bentugan nama araya milalamba tama ko lilagi yan na igira kilalaan ada ari iyamron la pamilya maakaw oraw dari mga dito adipipinduwe na ikaasapo luka tindig na betugay na maraya banila di dito iliya sa kataya milalamba pamilya marawang na dito iliya sa tama ko lilaan yan aw bentugay na may Aya ada sihania aso pamilya lantod kagiya ani pende adon nagua kan guara are kang da asido to amino ula agiya milambe pamilya maroma soling ayo iyang na bentogani samina hindi pendirain na igira kihalaan orietaw semanang mana de pekunid ini panderay no nagse marmaida so pamilya guro agia ami pende ado onaka pende amma aram ya korona nagena ta koro dena ko derara ko maka aya ko pemandu dena dari mana beto adi ikan di demi famili kadinay maigira kilalan ori tomarogun tama ko lagi yana kadera kian dia tadi ikadi nai mai ai pandipati yo pamili sari padana kagi dipendidon kalau pun makewa ikadu katinggi di ikake kaira nai gira kilalan au bentuk anu mai yang naik pandi patio igira kilalan namoria eta umam aruma di komindiraino ini pageno ni kaderi de tubura ai pandi patio moria tauran tuna kagi lembi siranda buat temburare kan bentuknya nama raya bila di beisalam aku pinala matana pamilya marohuma tamakulilangi yang dikira kilalaan ladi de toma kemude ai pande pati waso pamilya motena agi edem desiran tanah masih kesabar ikano pemakuan ikatelokatin dia tegena maraya gesika di ditenang dari mana dia toa lagi kadi mau minta ayam taing ayam iya wamoria tamarom mai gira kilalan di pagenona ala de akiyake iran
Aladi ibe iya pasaran nanari na dito agi milelem dia adi ibe iya pasaran na agi nilala ko pamilya ng tudna agi mi piniduna suwi kapatakatin dinda igira kilala anak kabe saraan jiudo ay ang tanganiyo pamilya maruma igira kilala ang ini pagedo na adto na marayag ali ibe iray kana igira kilala ang pamilya ta ating muslim na ginalilala ako agi elam siran na dan kaya ko pemandu igira kilala ina di kanawang pemain ang kiwa na mga dito kuwiid pamilya idang marun na kagilang busirang kaano pumakiwa na karupinalang na atan yena na ka mga mga dato kumbanaran ko na pamilya iding marugong matagiyo ni pundido na kaya ko pamadudo na ay pandipatiyo awi kapiyay itang kay Diya mga dato ko ingad na tikurong na piyaginta Ako lagi dakiyan diya bintugan ng ma Iraya di idu maangad dato wala di be ipari din Agi mi pundido na di ka na pumangkiwan na ari di eto kawana kagi mi hangano na Ira kilala na ini paginiyan na marayagi dan si paridena kagiyemi pumiduna nagkakoroodon ay ako pumandudo na kapapinalamati sa lagi dakiyan diya pamiliyang may madikano pumangkuwana ay duka di salama agiyemi ang ano na pamiliyang ma ay Marusuli ngayo iyan ay giratilalan Ano diniyo puman sika di mukhain din Arut pinalamatan mga dato kuwingit Ang iyan ipundid Began at ang oruodin Ipanipatiyo pamilya marugong Madikano pumakuwa Ay ako pumandudin na ikaw alukatin din Ang bigila kiyay ng mga bantuguing di pundidiwiran non pamilya dayang padungaw kagialam de sira nagiinan ilala ako oriya tao dayang padu gusto kiyakirang absara di aara kapupinalang naatana kagidakiyan diya manalamat ako dun na buntog sa masudinga iko mindira ino no mga beto kuwinged igira aki ilayen dayang nanay ni pagiyoniya na di ka kekairang yan tugala maraya gila dinoron hara ude adimi ipungtuduwe agi milendena wakang burari ikan sabunto ogi samsi idang naribad to ay pagayunian angkatan diniksan na at kunapilintana agi ay amin ay ano na di nalikali ko ay pandiya pakyo sawiraw da sa abentugin niya iji iyalalan nagjina nilala ako na nadato jilala pagapundid na akin sa bentugin ni ala adina agi emilalang diya sawiraw da sa abentugin asliya bentugin ni asli giyena nilala ako na iya siya saliya na buwa kong burari ka na bentugin na marayag abisara
marami pang nina adiye na nilala ako suling ayo iyan na igira kinala na buntugi ng marayang padi inoro sa ina adiye na nilala ako patapi ay ina adiye Koden sa kadari jiyo kanina tagimipin dun tama na ako nilangiya na iniipagayong niya anak abi sa araniya alili adimi pundiraino tuge di adi ilin na agiya niya na dun kapuni mara korona manu bibili ikan bakang burarikan dikasiyo katindiga ikasiyo kan lookosa pamiri yun lagi dekian dia au bentuge anai mai raya yu pamilia pinayo nama dutuku ingin au suling ayo iya na ini paigiyong na nila laku au nakagi ni ay no da mai na bien tu guine de mati kuro na piegenta ay pande patio nakagi ni lambe sira na pamilya pinayo ana ano dili upimam tama huli lagi sira pelumbe ina tatataga mapaya ge pamilya mayuro lagi daki ende ya ada di de topai sala sako panori ko ani yo po ayam tadi pengen suya mana de toko wege agi mapapaya ya ko mindira ilo na de ko minduwe duwe lagi de topai sa ayatu semua sepira no kani suara amat paling tinggi lagi dari mana de tonai gira kilalaan yang tangan iyo pamilya pinauna agi mi pendinda gunungan lagi na kamangan nona aw musuling ay naladio misa inor nakagi amilamde siyomi isa inor agi maitay pamilya mayroon na at pinalamatang beto kalalano ka na gubet durari ka na igira kilalaan na ay ang tanganiyo ibeto mamaring taan imit binain mo na agiyamil lang di si deto mamaring taa pamilya apinaw na ay pandupatiyo usuli ngayo iya na igira kilalaan na pag-iibain mo na isa kapag pinalamatan na mo iya tawing lang pamilya marunong na agilang busiwan di kalau pemakiwan membuatkan burare kesaban tuge na marayage igira kinalaan au si baipinon ulay wai na di ko mindirain no una muriata wapina au busuli ngayo iya na ini paigayom niyain sa panulong din ay bentoga ato na amro di nga ay gira kilalaan di iduma ang beto pamilya at tarutawang na ay ginanilala ko pamilya marunong at pinalamatan buwat durari kang na gira kilalaan ano iniipe man na lagi dakiyan din na ikuro na ipeng Gintaan na di kami pumanatuwa nakadian ako ang lubis Aula doon ang bersini nakaawayatang kaayopi Iranong na ado ipiano doon na kanal kagiyo kupagin ay pamilya marunong dari mga ito Agidakiyan niya igira kilala Ano din niyo pumanabang tugo ni Piliyo Ay yung tangan niyo ay ala di Piliyo pamilya marunong makagiyo pembundian ano diniyo pa man na ala di ikaw di salam na di pendirain
ito marunong iini pagano na ubula iyang kuta para ikaw din luhain nari mga dito agi yang ano ay ang tangan na tang pamilya piliyo bagi kabuwari na kung manoy bibibilitan kaya budi kelipacho kaduna na diyo piyoyan na ubakang buwari kan ikaduwa tatindiga igira kilalaan kaderi dito tawa kaya lumbusira na di ini pagano na bentogo ni pari idong na hindi ako toroga na muko sa torogiyan na bentogo na maraya iglalerakiyan hindi yang kaya aside tutaawang na akagiyamiya nga ano na awagi na taang ko ayurong wadi na awaya ko pandude na aduda to paisan ikano pumakawang aduda to paisan na ayamataang bendara ginawa ikadona ayala lagi ka ano na ako mo do sila di to paisan kataya bilumbi pamilya maruno pamilya apinawa pagariya kanaya so di ngayo iya na igira kilalaan na igira kilalaan na siyong ina isnoro dari mana di ito na bagong kubarikan ay ako pumaluda na di ikan di dami-dami igira kilalaan ida atong maamaring ta pamilya apinawa dari mana di ito so di ngayo iya na igira kilalaan ida imo na isa amuri at tawing mala pamilya marunong na akapunid na ito iikan di dinmidi kira kilalaan na si Bea ipinulawa na dimipundirain pamilya pinaw narimayo di ito so di ngayo iya na igira kilalaan na ipundidoliran kidato na marodi igira kilalaan na pamilya at tarotawang na kagiyan ipundid na pamilya marunong na kaya ko pang madudan iikan di dinmidi kira kilalaan na ladi dato sanggila kapag pinalamata na pamilya api inang aipanipatiwa mo sa wira ude sa ubila ina kuta para kira kilalaan beisiti amira na pamilya api nauladi kalapang kewang ini ko paya duko so malong bibigay ka na aya ko pamilya pero di ka ang kaya adila di dato ang puana o katoya nililongge are kato si egaya nadi komi ende aira nuna igira kilalaan bentogo ni delu upang dari mga deto pamilya marunong kapapinalam na atana soli ngayo iya na igira kilalaan ipundi dawiranon na di inurulain na akadiri nurulain na ikondira inon so pamilya to mga pamilya marunong dari mga ide ito makapinidin natin sa di ikan ni dumide igira aking ilay naladi dato sa hud ini na inamaso sa ratirang ulalagi makapupinanaya po kila magukati di na sila di pekatundo kung adi na di katawan mari mga dito na ayang tangan niyo agiyan ni punido na di ka na pamakawanaan bukaan umuray ako na maawa ka sa mamaw sa ripagbatulay kuhan agiyami penedulo na di ka nuupayaman ay kuha nakararang ko mengkubidi na iyan ang kamagado na kapag pinagi isa pito ay amarong pagkasakasano sulutan sa biloina dari mga dito na sukiya pinadiya ubakang burari kan kapag pinadiya ikadera yang dia udah dulu hai deka ada pentawara jote deko derarang kong masa puren nyanyian dia nesaka deraki andaya temuaya deko bekena kadang nan nabeko den mera ayaran ko memang abin tuwi nang kami rari ka ipanabiyakan kaya akan di dunia mana deto kuning din kaya patayin para
di sabentog are katabilu ya maana somateng diuna aman sapa kalung luna penisda diuna taman sapa ya awam dengan dari mana deto di kalima katinggi pendeyo di mansuba kagi ini pe Nana paka penid nakan sakadiru patai ngayad pentarana gepar tai tai be lo be yar kayem maat payag hijira kilanlan tan di iyo mana kalagi da kurmata nama belum sasigayang ay di dio mga deto aku supani gailang amay kanan na iman to na sumasa siniyari na yagla di bubuhay ngadi ko mindirain na on makalang di sumagamit tinira edi sa ko patay di mga deto ko wengal ay deki yang dia adi ni pendirain dia sodo tato to sala di bubuhay ngada aku tidak dia na gusubi ya bisa la di bubuhay ngada agi ang ni ay pe Nagwa kemburari kan sangkaya patay nged Pian gubungan nagapar kaitan Yang maala di buira ini Pamilya apinaw nari mangidu yatomna Ayako pemadudin di kapitu katindige igira kilalaan Ito ugan ikagawade igira kilalaan Kami punisin Kagawa sa sige yana kapapinalan na atana Ipundidiliran na kadiri detokan di wabang kami punisin Pamilya maruho inamiya kagawan Lalana ko warta legendary setia pugu kita na pira kagiya kagawan na nari mga idea tona Ako gusuling ayo iya na igira kilanlan Hindi pendira ino nagigido mga dato ay igira kilanlan Ito gani kagawan da ipundidemiran nung naasida ato di imasan kaya arakato sige yan Ako pinalamatanan gusuling ayo iyang Iba irasan na adinip pendirain Ori tahu na sera ay pandipati wa pamilya marong Aliyo ni pindido na arya na tangkara Ada nakadukubu pagilungan Naladi buhay paride Pamilya at pinawaw Gusuliin na iyo Oy yang naasida aton naasibari Dini pendirain non Ida aton naasbari Kagiya mililem dia Igira kilalaan na pamili makatoon Wa ipandipati wa mori ato marong Kagiya lunggo sira na kapendu marakoro Ay ako pemandu dan na Iikagideng ideng Aola di bea ipam Amila pamilya pinawa gusuling ayo iyang igira kilaala na inusi ida ato ali ida pamilya alanto na narimang dato amori ito marohom pinalamatan ikasapulo ira na di ikan di dumido ida to parahana katayami lambi na dato parahana so pamilya pinao suling ayo iya na igira kilalaan na sibo ipaisan ni kagiye ni iyay ano na pamili saripa adem natikuro na piyagenta agiya ani pende adon na busuki iya ake iran na adimi ipendera inon ayan tangan niyo supa amilia buindeng nari mga dito mori ito marum ira kilalaan na di ko mindirain agilong biniya na aon gihaitan to
ya tunai panipatiam na dito pa isan yanatang koro dan kaya ko pemam endude na di ikan dideme ide igira kilala na sika adi ijiyamila pamilya maru maadi mi pendira inon atayang dambe siram namurya tawang bula au narei mangam de tawa kagie lemi siranati kuruna piginta ai pande patio lagi de kiyam ande adi ini pagano ona adi kadi dia ami manga adi atakuri ingan agi amilam be pamilya ambula kapapinalam na akan ye enani ilala kuna kagiyelong biniya di ikan di dinde pintu ge enam may raya gise kadin norjia nam nakataya lembi siram ira kilala nama nabi ito ko Raina wagina ni kamanganon Tugin na amarayagi igira kilanlaan Pandidiwin Irainon nakabsaranan dia O kabsaraan no O naare sa mga dito kuinga Dadi mi pendirain non Agiya nilamba sigumira Aduit ko may isa terating Diyos Di lumade at tawa Di inipagano na kadiri dito mahinig Nga intang nadiwa kadiri dito mahide Kapupinalam na atan Kami iliyang paano na ati kuro na pinta Ika na pumakiwa na kapupinalam mata Huwag kang bunari ka na Ika-apa ngayon ano ni se kadiner khana akagiyem bidi nare mangade ato nakagiyem di pen ene do nagiinan supikin de kadimit dina inon igirai kilen dan solinayo nadikana pumangkiwan ikurang sa adie way paanday pae etiyo pamilya amaton ndinga agilong sirang anane masih kecadir sampurang na akan dadi dito Muhammad ini pendirain na aya adin sukara aya ai pandipati wa di kuning dewirain no nakabsaran tingal nakagiem iyang ngano na ayaman digigakan na di paganan na ang tuganin ng si nakagiem ipe na do na mga to ko na ikala pumakuha ko mangod bibili ikan na ayamata ang bandara na di yung kidera di takusuatin na tiyan di manayan na doon na mga bato ko ingat na bataala kay sumurat na magod bibili sa kapatiwagin iyo ukulan ko ay sa ilang ati daw nagupnaya dakit puray sa dimit ndirain no so lingayoy ang nalagibuang iyam amina naginalilala ko na upnaki ali ino ora kapupinalamata na lingayo adiriyang toogan ni kalima di komindirain non nari mga dito agi alambe sirai dauri atai kami natagi mi piemedum ako pamandu de na bentogan ni
alamin naginanilala ako tao gusuli ingay iyo ay na inipagin niya na igira kilalang aw si bay jialila ading paanda aray no na mga dito kumiingar bay jialila na agiyami pulidum na di ka nagpamangkuwam na mga dito kumigidi ayako pumandu na abisarani amina kataya mililong dia igira kilala na aya ading sining kuwi na ati kuruna pegda ikana pamangkuwam na ipagayo bilang adi ikadudung dia ade area asri ipan na kapapinalan na akala buwakang buwari ikan sabito ogi idi menaatan na agi bundusiran narimaya dato ayaku pemandudan na bentuan ni hanipa kapapinalan na tanah di komindira inon agi maipai paya di emi pagi na bentu na maraya igira kilala no may songit ira ating dusun na kagiye ni pe na dula la di bibili kan na ari di maparo wana de bidera de kula kai tinding ka ne ko pala du ko somago di bibili kan kamaten na takino bubu sai ka madagal kanu watawa di imamagu desa di imamagu desa mapendedegum malam wana den bidere da ko la kai tindi agi emilam gasi ba ilin sama rogung ap kebubaya angko wasabura nilugo wana abura pagilongan roniyo kamay sae detamaso atem dingna ayamata ang bendara wana den bidor ya ko masubot tindingan ngi kanowarila ngi kanowa maapang giginawa kanowa pamiriyon niyong pamabungo kano na pamagedeta kaano na pamagabida kano sama pendedegum na alaka ayamana kapia oro pamiriyon niyo pwede benar mambu ada membawa masa ama ada saginawa tadi siya begodo burawan de tomano ubi kapagi manina kirugan sa kadean maka penggigi besa isa sa tawaran isa busa poan aya lebih ko anda ngadiro kakilipati na mabalang paki biyo kau ka ame kasemi ino so talibung na pagula ay di mamang na di dumahadi atom na ay apakara nanon ana besamra na waso sa burong pungabu ka umakang bibi masariga iga kota pekara samara agenda ayala dutarinti kabut ni papaya apat na upama kamati muna pembulu ya kalau dena lagi di malapanga kapubung kawariana mapepengan demo otong so pemasobaya da kabut ni kakayonton upama kamati mo upakating dun sa palawati agente ngaraan na iya na ani kaya Atia Europa Amerionia na ako pag-iamiya anong ako papano kadila ka aya na ako manok diya ita alam kaya kinanan na aipan di pataka na ubar kakidin sayala apa na apagimani-maning kay di sali gawa panahon din na bintog upamiriyo na busa ka pa na makuha ilin sa marunong mata naman na samburan ay lagawa ay ako wikididigi mga dato ko nilido kararano na kaarang ka tumuok ko pagilay ani sogo pumpuraga kakagiya do sulimot ang ako mabuto ang dinibili ko kaya na amabiya o makatumbo ko mikikarusa din ini sa marugo ko karusa din na adin na ang kabiya tiniki mga dato ko wikidadaon si diya kayang manok di talaki na nadira na nilalako ka ayaman degina kaalo ani manto iili sama arogan na iba kan pikir ko mago di bibili ka sa arongan ni manto o kumayaman tiya ipupegi malami dero sandiga no kon maaram bawa pupilo ka o totoo so kadirigi kalapagilungan iye na ani ala ko sabi akal tinaribo na sa sa ilang arakan ulang
na yan. Sa puno ng para